Nyoe ka mulai atra nyoe melalui 2017 hari. Di 2020. Dan kemudian geutanyoe harapkan bak pemerintah Mualem nyoe bèk na nyang lagèe nyoe lupa. Yang pertama, meulangeh dengan peraturan Menteri Dalam Negeri ataupun peraturan Presiden yang disebutkan oleh Menteri Dalam Negeri, juga meulangeh dengan perasaan rakyat Aceh. 32,179 juta. Meunyoe taneuk peugöt rumoh geutanyoe apa? Padum ribèe boh ka lheueh rumoh geutanyoe apa? Taneuk umpa ekonomi masyarakat Aceh dumna ka sejahtera rakyat Aceh. Nyoe tapeugöt pembangunan, taplot anggaran keu instansi vertikal yang instansi tersebut tanggungan pemerintah pusat, kon tanggungan pemerintah geutanyoe Aceh. Peue peureulèe keu aman, nyoe pih hana teupeu. Artinya kon peureulèe keu aman nanggroe nyoe, peureulèe keu aman pribadi. Rakyat Aceh uroe nyoe meugriet, meukarat, udép di nanggroe nyang sejahtera nyang lagèe nyoe rupa, dan berharap, cukup-cukup berharap bak pemerintah Mualem untuk mensejahterakan rakyat Aceh. Mualem geupeugah watèe pelantikan Bupati Pidie, meunyoe ikoh lom di pusat, péng nyoe ka keumah itu. Tetapi dumnoe ka ikoh di pusat, di mana 130 sekian miliar leubeh ikoh di pusat. Mantong cit pemerintah Aceh geuanggarkan keu instansi vertikal 32,179 juta. Toh-toh instansi vertikal nyan nyang jeuet neubaca bak layeue ateueh. Meunyoe tapeugah eunteuk ka na piti lom eunteuk, hana sampaikan secara bak media, pat disampaikan. Meunyoe kon bak media, meudeungoe dah, bèk la'an pemerintah Aceh deungoe, meukonco-konco aneuk buah Mualem mantong han pernah deungoe geutanyoe. Karena kemungkinan ureueng nyang hana mat beudé nyoe hana peugah. Adak beuh, tacungki balik, tapeujuang, hana deuh meunyoe hana mat beudé. Meunan kira-kira. Nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, meunyoe memang Mualem hana bersalah dalam hal nyoe, karena nyoe dianggar lé pemerintah Aceh, maka Mualem harus geukoreksi. Karena APBA Aceh nyoe baru berjalan meunyoe geuteken lé Mualem. Meunyoe hana geuteken lé Mualem, hana berjalan. Meunan cit ketua DPRA, bèk grup-grup surat-surat dengan hal-hal nyang hana muphom-muphom. Nyoe ci sigoe. 32,179 juta. Ci alihkan ke rumah-rumah duafa, ke masyarakat-masyarakat miskin. Jadi, supaya bèk na lé kesenjangan antara pemerintah Mualem dengan rakyat Aceh. Mana peugah teuk dikritik di sana sini. Pakon han dikritik di sana sini, mungkin kebijakan juga yang tumpang tindih di sana sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn pat mantong berada, semoga syedara sehat-sehat dan baik-baik saja. Trép ka memang hana lôn peugah statement nyang lagèe nyoe rupa bak TikTok, kecuali hanya sekedar-sekedar mantong. Sesudah penetapan pemenang daripada pasangan Mualem Dek Fad memimpin Aceh dan dilantik menjadi gubernur Aceh. Meunyoe watèe kampanye, nyoe mungkin le video-video nyang lôn peugöt untuk memenangkan Mualem Dek Fad menjadi gubernur Aceh. Dan bahkan kon jinoe mantong, tapeujuang Mualem, tapeujuang Partai Aceh, mulai dari Irwandi geuék rot independen, kemudian juga Mualem geuék ngon Zaini Abdullah, dan juga watèe Mualem Jalo dengan Irwandi Yusuf, dan jinoe lom watèe Mualem ka meunang. Tetapi peureulèe tapeugah inoe saboh perihal nyang rasa-rasa melukai perasaan ureueng Aceh. Jinoe ureueng Aceh sedang tidak baik-baik saja, baik dalam kondisi sosial, ekonomi, dan kehidupan sehari-hari. Pemerintah Aceh jinoe, walaupun dalam undang-undang na larangan dari Kemendagri melalui Perpres nomor 12 tahun 2019 yang disebutkan bak pasal 13 dan 17, nyoe pemerintah daerah tidak terkecuali Aceh tidak bisa menganggarkan uang rakyat ataupun APBA Aceh untuk instansi vertikal. Tapi ketika thôn 2025 nyoe, Nyoe berulang lom. Pemerintah Aceh jiplot anggaran keu instansi vertikal 32,179 miliar. Nyoe ka mulai atra nyoe melalui 2017 hari. Tapi 2024. Dan kemudian geutanyoe harapkan bak pemerintah Mualem nyoe bék na nyang lagée nyoe lupa. Yang pertama, melanggih dengan peraturan Menteri Dalam Negeri ataupun peraturan Presiden yang disebutkan oleh Menteri Dalam Negeri, juga melanggih dengan perasaan rakyat Aceh. 32,179 juta. Meunyoe taneuk peugah rumoh tong sampah, padub ribée boh ka lheueh rumoh tong sampah. Taneuk umpa ekonomi masyarakat Aceh dumna ka sejahtera rakyat Aceh. Nyoe tapeugah pembangunan, taplot anggaran keu instansi vertikal yang instansi tersebut tanggungan pemerintah pusat, kon tanggungan pemerintah geutanyoe Aceh. Peue peureulée keuaman, nyoe pih hana teupeu. Artinya kon peureulée keuaman nanggroe nyoe, peureulée keuaman pribadi. Rakyat Aceh uroe nyoe meugriet, meukarat, udeb di nanggroe nyang sejahtera nyang lagée nyoe rupa, dan berharap, cukup-cukup berharap bak pemerintah Mualem untuk mensejahterakan rakyat Aceh. Mualem geupeugah watée pelantikan Bupati Pidie, meunyoe ikoh lom di pusat, péng nyoe ka keumah hidup. Teutapi dumnoe ka ikoh di pusat, di mana 130 sekian miliar leubeh ikoh di pusat. Mantong cit pemerintah Aceh geuanggarkan keu instansi vertikal 32,179 juta. Toh-toh instansi vertikal nyan, nyoe jeuet neubaca bak layeue ateueh. Meunyoe tapeugah eunteuk, ka na piti lom eunteuk, hana sampaikan secara bak media, pat disampaikan. Meunyoe kon bak media, meudeungoe teuh han, bèk lah an pemerintah Aceh deungoe, meukonco-konco aneuk buah Mualem mantong han pernah deungoe geutanyoe. Karena kemungkinan ureueng nyang hana mat beudé nyoe hana peugah. Adak beu, tacungki balik, tapeujuang, hana deuh meunyoe hana mat beudé. Meunan kira-kira. Nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, meunyoe memang Mualem hana beusalah dalam hal nyoe, karena nyoe dianggar lé pemerintah Aceh, maka Mualem harus geukoreksi. Karena APBA Aceh nyoe baru berjalan meunyoe geuteken lé Mualem. Meunyoe hana geuteken lé Mualem, hana berjalan. Meunan cit ketua DPRA, bèk grup-grup surat-surat deungon hal-hal nyang hana muphom-muphom. Nyoe ci sigoe. Yaitu 32,179 juta. Ci alihkan keu rumah-rumah duafa, keu masyarakat-masyarakat miskin. Jadi, supaya bèk na lé keusenjangan antara pemerintah Mualem deungon rakyat Aceh. Meunyoe peugah teuk dikritik di sana sini. Pakon han dikritik di sana sini? Mungkin kebijakan juga yang tumpang tindih di sana sini, kon lagèe aturan yang sebenarnya. Sekian, terima kasih. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.